is a man of taste. He is a man of taste. He is a man of taste. သူဟာအကောင်ကြိုက်တဲ့သူပဲ He is a man of taste. သူဟာအကောင်ကြိုက်တဲ့သူပဲ He is a city slicker. He is a city slicker. He is a city slicker. သူဟာမြို့သားလူလယ်ပဲ He is a city slicker. သူဟာမြို့သားလူလယ်ပဲ Mind your steps. Mind your steps. Mind your steps. တတိထားပြီးရှောက်ပါ Mind your steps. တတိထားပြီးရှောက်ပါ The floor is slippery. The floor is slippery. The floor ကျမ်းပြင်က is slippery ချောနေတယ် The floor is slippery ကျမ်းပြင်ကချောနေတယ် I need to be by myself for a while. I need to be by myself for a while. I need to be by myself တယောက်တည်းနေပါရစေ for a while ခဏလောက် I need to be by myself for a while ငါခဏလေးတယောက်တည်းနေပါရစေ I think you have gone insane. I think you have gone insane. I think you have gone insane မင်းယူသွားပြီလို့ငါထင်တယ် I think you have gone insane မင်းယူသွားပြီလို့ငါထင်တယ် Everything happens for a reason. Everything happens for a reason. Everything happens for a reason. ဖြစ်ဖို့အကြောင်းရှိလို့ဖြစ်လာကြရတာပါ Everything happens for a reason. ဖြစ်ဖို့အကြောင်းရှိလို့ဖြစ်လာကြရတာပါ I tripped and nearly fell. I tripped and nearly fell. I tripped ငါခလုတ်တိုက်ခဲ့တယ် and ပြီးတော့ nearly fell လဲကြတော့မလို့ I tripped and nearly fell ငါခလုတ်တိုက်ပြီးတော့လဲကြတော့မလို့ He is a bit thick. He is a bit thick. He is a bit thick. သူကခက်တတိုးပဲ He is a bit thick. သူကခက်တတိုးပဲ She's so conceited. သူမသိပ်ပဝင်မြင့်တယ် She is so conceited. She is so conceited. She is so conceited. သူမသိပ်ပဝင်မြင့်တယ် He is quite superficial. He is quite superficial. He is quite superficial. သူကရေပေါ်စီသမားပဲ He is quite superficial. သူကရေပေါ်စီသမားပဲ He talks in his sleep. He talks in his sleep. သူကအိပ်ရင်ရောင်တက်တယ် He talks in his sleep. သူကအိပ်ရင်ရောင်တက်တယ် He walks in his sleep. He walks in his sleep. He walks in his sleep. သူကအိပ်နေရင်ရောင်ပြီးလမ်းလျှောက်သွားတတ်တယ် He walks in his sleep. သူကအိပ်နေရင်ရောင်ပြီးတော့လမ်းလျှောက်သွားတတ်တယ် Where did you get that thing? Where did you get that thing? Where do you get ဘယ်ကနေရတာလဲ that thing အဲ့ဒီအရာကြီးကို Where do you get that thing? နီးအဲ့ဒါကြီးကိုဘယ်ကနေရတာလဲ Where do you get that thing? နီးအဲ့ဒါကြီးကိုဘယ်ကနေရလာတာလဲ It tastes like restaurant food. It tastes like restaurant food. It tastes like restaurant food. ဆိုင်ကချက်ထားတဲ့အရာသာအတိုင်းပဲ
It tastes like restaurant food. ဆိုင်ကချက်ထားတဲ့အရသာအတိုင်းပဲ It takes professional. It takes professional. တကယ်စပုံမူကြီးတွေချက်ထားတဲ့အရသာမျိုးပဲ It takes professional. တကယ်စပုံမူကြီးတွေချက်ထားတဲ့အရသာမျိုးပဲ It is the coconut cream noodles. It is the coconut cream noodles. It is the coconut cream noodles. ဒါကအုံနုခောက်ဆွဲလေ It is the coconut cream noodles. ဒါကအုံနုခောက်ဆွဲလေ She is a sharp student. She is a sharp student. She is a sharp student. သူမကညံထက်တဲ့ကျောင်းသူပဲ She is a sharp student. သူမကညံထက်တဲ့ကျောင်းသူပဲ My neighbor is trustworthy. My neighbor is trustworthy. My neighbor ငါရဲ့အိမ်နီးချင်းက is trustworthy. ယုံကြည်ရပါတယ် My neighbor is trustworthy. ငါအိမ်နီးချင်းကယုံကြည်ရပါတယ် The smell of the curry makes my mouth water. The smell of the curry makes my mouth water. The smell of the curry. ဟင်းရဲ့အနံ့က makes ဖြစ်စေတယ် my mouth water တည်ကြစေတယ် The smell of the curry makes my mouth water. The smell of the curry makes my mouth water. ဟင်းအနံ့ကငါ့ကိုတည်ကြစေတယ် The smell of the curry makes my mouth water. ဟင်းအနံ့ကငါ့ကိုတည်ကြစေတယ် Is this tea sugared? Is this tea sugared? Is this tea sugared? လက်ဖက်ရည်မှာတရားထည့်ထားလား Is this tea sugared? လက်ဖက်ရည်မှာတရားထည့်ထားလား I am handing around the candies. I'm handing round the candies. I'm handing round the candies. ငါတရားလုံးတွေဝေနေတာ I'm handing round the candies. ငါတရားလုံးတွေဝေနေတာ Stop mooning. Stop mooning. Stop mooning. ငိုင်မနေနဲ့ Stop mooning. ငိုင်မနေနဲ့ Get up and do some work. Get up and do some work. ထပြီးတော့အလုပ်လုပ် Get up and do some work. ထပြီးတော့အလုပ်လုပ် My heart skipped a beat. My heart skipped a beat. My heart skipped a beat. အသက်ရှူဖို့တောင်မိသွားတယ်လို့ My heart skipped a beat. အသက်ရှူဖို့တောင်မိသွားတယ်လို့ It gave me goosebumps. It gave me goosebumps. It gave me goosebumps. ကြက်သိမ်းတောင်ထတယ် Goosebumps ဆိုတာကြက်သိမ်းထတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် It gave me goosebumps. ကြက်သိမ်းတောင်ထတယ် Stop blaming other people. Stop blaming other people. Stop blaming အပြစ်တင်တာရပ်လိုက်ပါ other people သူများတွေကို Stop blaming other people. သူများတွေကိုအပြစ်တင်တာရပ်လိုက်ပါ Stop blaming other people. သူများတွေကိုအပြစ်တင်တာရပ်လိုက်ပါ Listen more and talk less. Listen more and talk less. Listen more. ပို့ပြီးတော့နားထောင်ပါ and ပြီးတော့ talk less အပြောလျှော့ပါ Listen more and talk less. ပို့နားထောင်ပြီးတော့အပြောလျှော့ပါ Don't sweat the small stuff. Don't sweat the small stuff. Don't sweat စိတ်ပင်ပန်းမခံပါနဲ့ the small stuff. The small stuff ဘာမဟုတ်တဲ့ကိစ္စနဲ့ Don't sweat the small stuff ဘာမဟုတ်တဲ့ကိစ္စနဲ့စိတ်ပင်ပန်းမခံပါနဲ့ I think of you from time to time. I think of you
from time to time I think of you ကိုမင်းကြောင့်ပဲစဉ်းစားနေတာ from time to time မကြာခဏ I think of you from time to time ငါမင်းအကြောင်းပဲမကြာခဏစဉ်းစားနေတာ I think of you from time to time ငါမင်းအကြောင်းပဲမကြာခဏစဉ်းစားနေတာ I miss you like crazy I miss you like crazy I miss you like crazy ကိုလေလွမ်းလို့ယူတော့မယ် I miss you like crazy I miss you like crazy ကိုလေလွမ်းလို့ယူတော့မယ် I miss you too much for words I miss you too much for words I miss you too much for words ကိုမင်းကိုပြောပြလို့မရအောင်ကိုလွမ်းတယ် I miss you too much for words ကိုမင်းကိုပြောပြလို့မရအောင်ကိုလွမ်းတယ် Can you feel me missing you Can you feel me missing you Can you feel me မင်းသိရလား missing you လွမ်းနေရတာ Can you feel me missing you ဒီကလွမ်းနေတာသိရလား Can you feel me missing you ဒီကလွမ်းနေတာသိရလား He is an optimist He is an optimist He is an optimist optimist ဆိုတာအကောင်းမြင်သမားကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်သူကအကောင်းမြင်သမားပဲ He is an optimist သူကအကောင်းမြင်သမားပဲ He sees good in everyone He sees good in everyone သူကလူတိုင်းရဲ့ကောင်းကွဲတွေကိုမြင်တတ်တယ် He sees good သူကကောင်းကွဲတွေကိုမြင်တတ်တယ် in everyone လူတိုင်း He sees good in everyone သူကလူတိုင်းရဲ့ကောင်းကွဲတွေကိုမြင်တတ်တယ် He is very nice He is very nice He is very nice သူကအရန်သဘောကောင်းတယ် He is very nice He is very nice သူကအရန်သဘောကောင်းတယ် He is deeply religious He is deeply religious He is deeply သူကတကယ်ကိုနည်းနည်းရှိုင်း religious ဖျားတရားကိုကိုင်းဆိုင်တယ်ဘာသာရေးကိုသိတယ် He is deeply religious သူကဖျားတရားအလုံးကိုင်းဆိုင်တယ် He is deeply religious သူဟာဖျားတရားကိုအလုံးကိုင်းဆိုင်တယ် He is self-aware He is self-aware သူကကိုယ့်ကိုဘာဆိုတာကိုသိတယ် He is self-aware သူကကိုယ့်ကိုဘာဆိုတာကိုသိတယ် He is always cool and calm He is always cool and calm He is always cool and calm သူကအမြဲတည်ငြိမ်ပြီးတော့အေးချမ်းတယ် cool အေးချမ်းတယ် calm တည်ငြိမ်ပြီးတော့ He is always cool and calm သူကအမြဲတည်ငြိမ်အေးချမ်းတယ် He is very soft spoken He is very soft spoken soft spoken အပြောအဆိုယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့သော He is very soft spoken သူကစကားပြောတာအလုံးနူးညံ့တယ် He is very soft spoken သူကစကားပြောတာအလုံးနူးညံ့တယ် It cost a fortune It cost a fortune It cost a fortune ပတ်စံအများကြီးကုန်ကြတယ် It cost a fortune ပတ်စံအများကြီးကုန်ကြတယ် I can't afford it I can't afford it I can't afford it ငါမတတ်နိုင်ဘူး I can't afford it ငါမတတ်နိုင်ဘူး I have no option but to do so I have no option but to do so I have no option ငါမှရွေးစရာမရှိဘူး but to do so အဲ့လိုလုပ်ရောကလွယ်ပြီးတော့
I have no option but to do so ငါမှာအဲ့လိုလုပ်ရကလွယ်ပြီးတော့ရွေးချယ်စရာမရှိတော့ဘူး I have no option but to do so ငါမှာအဲ့လိုလုပ်ရကလွယ်ပြီးရွေးချယ်စရာမရှိဘူး That is quite reasonable That is quite reasonable That is quite ဒါကနည်းနည်းလေးတော့ reasonable ဈေးနည်းနည်းတန်တယ် That's quite reasonable အဲ့ဒါကဈေးနည်းနည်းတန်ပါတယ် That's quite reasonable အဲ့ဒါကဈေးနည်းနည်းတန်တယ် It is 50% off It is 50% off တဝဲဈေးလျှော့ထားတယ် It is 50% off It is 50% off တဝဲဈေးလျှော့ထားတယ် Don't be afraid to talk off script Don't be afraid to talk off script Don't be afraid မကြောက်ပါနဲ့ to talk ပြောဖို့ off script လက်တံပြောဖို့ Don't be afraid to talk off script လက်တံပြောဖို့မကြောက်ပါနဲ့ Don't be afraid to talk off script လက်တံပြောဖို့မကြောက်ပါနဲ့ I promise not to tell anyone I promise not to tell anyone I promise ငါကတိပေးပါတယ် not to tell anyone ဘယ်သူမှမပြောဘူးလို့ I promise not to tell anyone ဘယ်သူမှမပြောဘူးလို့ငါကတိပေးပါတယ် I promise not to tell anyone ဘယ်သူမှမပြောဘူးလို့ငါကတိပေးပါတယ် I can't complete this work tonight I can't complete this work tonight I can't complete ငါတော့မပြီးနိုင်ဘူး this work ဒီအလုပ်ကို tonight ဒီည I can't complete this work tonight ငါဒီအလုပ်ကိုဒီညမပြီးနိုင်ဘူး I can't complete this work tonight ငါဒီအလုပ်ကိုဒီညမပြီးနိုင်ဘူး He is an all-rounder He is an all-rounder He is an all-rounder သူကဆွဲဆုပ်တော်တဲ့လူတစ်ယောက်ပါ He is an all-rounder သူကဆွဲဆုပ်တော်တဲ့လူတစ်ယောက်ပါ